Abang-abang lôn nyang ék caleg, talo tanyoe bang. Itulah mungkin yang terbaik bagi kita nanti. Peusiap, peusiap tanyoe. Lagée nyan hitong suara talo tanyoe umpama, alhamdulillah ya Allah talo lôn. Bék bileng-bileng gaseue tanyoe. Padit ramé ureuëng nyang eleng-eleng ah. Le talo, bék. Itu yang terbaik untuk kita. Péng lôn le habéh teungku, salah tanyoe keupeue tajok. Gob na ilakée tajok. Adakah kita masyarakat meminta? Awak nyoe jok. Mai kamoe peue kamoe preh. Kalau bisa tengok bék awak nyoe jok. Haram hukumnya ya. Bék jok. Nah, ya abang-abang tuan. Apapun yang kita usahakan, apapun yang kita kerjakan, bila hasilnya nanti tak memuaskan batin kita, itulah yang terbaik untuk kita. Inoe keuh tanyoe peureulée woe bak takdir. Ketentuan itu sudah ditentukan oleh Allah sejak usia 4 bulan 10 hari dalam kandungan ibunda tercinta kita yang mulia. Dah, tawoe bak sot bunoe, yaitu malaikat Mikail, malaikat Israfil memohon ampun kepada Allah untuk ureuëng nyang meuseulaweuet nyan sampai Allah mengampuni dosanya, baru malaikat Israfil itu berdiri. Ah, nyang keupeuet, malaikat Izrail. Geutanyong lé Nabi nyoe malaikat Izrail, "Izrail, na lôn tuan ya Muhammad ya Rasulullah. Apa nanti yang engkau berikan kepada umatku ketika umatku mau bersalawat kepadaku 10 kali dalam sehari semalam?" Malaikat Mikail geujaweueb watée nyan, "Muhammad, lôn hana peue kujok Muhammad, sabab lôn ureuëng cabot." Nyang keu, pakiban cit? Meunoe Muhammad, umat engkau Muhammad yang berselawat kepadamu Muhammad, akan kucabut rohnya nanti Muhammad bagaikan orang yang mencabut rambut di dalam tepung.